Oh, pinggiran. Jalan aja, jalan aja. Tadi. Kita video Ayo Bang Dul. Gua nggak sempet. Nggak sempet nggak apa-apa. Ntar ambil aja. Oke,